Kedamtang matijong ni phai sirkebar ni koilamatia habar resak hidi sartok biaro mekar kalitang evangelist Genevieve Crow bangso appeared heben che boy juisi abangar pum tasam boy pondo Karlitang evangelist Genevieve Crow kedamtang surikre sirkebra trokebra hini aning kansi amahang theklo Alangli sarbura men laki kalitang sarbura Crow lapen asar pia men laki kalitang kasang phangchupi lapen arong abangke koilamati resak hidi henlo Alangli pir thelong kai dotti kahut anke missionary saisi klembom lo surihini rahini aningkan pen surihini ra kreisi aningkan kechengsi sunitpur selai khatialong missionary sai klemsi surihini ra kresir kevaningkan KEBC along pen nogao misa hawar birta kemia sai klem dunlo Bonta alangri gallbladder stone kiso kecholong lokpana jok DMC chalong lang un e pupen Dimapur referral hospital along puthot se chelang damlo Bonta Guwahati along ponon pu doctor atung pulo Bonta tangka ka pen mithanga hemsi chewan thu detlo Kedamtang matijong ni phai sirkebada por keso ketan opena jok ahemasor asomar lapena donarap ke do anatuma phan chi u tekangsi chomrong me che woijulo Pini puthot adonarap che phojero ajir pijir patum chetong pet pen longle tasam voidamlo News report Samsoning T Karbi Anglong Live